Tamasa ajak dangi Tsüngrem temeim salem abener. Iba temeshi amung nü amangba purtem koika pa den longjemtsü yongya süta mena lir, asenok ajak temoatsü ngur aotsü sarasadema mendi ta ayongzüker. Sentong tenzüka ni tatsüka yamai sarasademer. Taküm agütsüsang kodaker Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür. Na sür shia aruba anogo nung, ne den mapang tatsüka longjemtsü maongka agütsününg kanga pelar. Tetsübutsü aser anisüngzük munguteti aliba mapang ka nung, ne taochi agi onok taküm lidaktsününg, maneni ne nem tenüngsang agütsür. Nai onok dang meimba aser aochiba tali angatettsü, nai onok den maneni ne o ajanga jembiangma. Tang nungi shir mapang tatsüka, sentong balala ajanga na külemdang, ne Tanela Temeshi alua onok semdangangma. Yisu nem dang tenüngsang agüja sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tamang nungi tesangwai ani, Khrista ilen ania, sangwa chirtem kümdaktsü. Ya koda tesüngmangtsü taochi. Arung temeim amangba purtem, Khrista taochi dak azü iti. Teimla tasen nung pei taküm melenshidi. maneniba takrang lokti. Kibuba nem tenüngsang agüjang, pa mapa tajung indang sangokjang, pa tashikang kübok pai awabangtsü. Ayimsüngaba osang sangdonga. Tsüngrem sanga pa nem tushia, pai moatsüba purtem. Ali ajunga memetet tashi, takok osang sangdonga. Bendanga tenzüka, ochi nung noktaka, Kibuba nem tenüngsang agüjang, pa mapa tajung indang sangokjang, pa tashikang kübok pai awabangtsü. Ayimsüngaba osang sangdonga. Tanep azüngtsü shimtetba lai ni yamai azünger. Kolosi 2:6 nungi 10. Kolosi 2:6 nungi 10. Anungji nenoki kechi koda Khrista Yisuji Kibuba ama agizük, yamaji pa dak liang. Pa dak tera yanga aser metenloktepa, aser nenok dang sayuba ama tamang nung akangdakja tenüngsang agi moshia liang. Kari alima shisatsü metetba amajok agi, aser ashi külak meimchir sangrasangji otsü amado, koba Khrista amado masü, saka alima tenzükba amado, item yagi nenok anisemer modaktsütsü kümdangang. Kechiaser pa dak Tsüngrem pei tapensaba temang ajungaji lir. Aser shiba ain ajak, aser pangdak tashi ajak madak tekolak lir, oda pa dak nenok tapensaba takümji kar. Tsüngrem o azünger aser angashir ajak maneni moajang. Kolosi arogo ya reprangdangra, nüburtemi osang tajungji shitak agizük. Saka arogo nung tiyazü tesayur kar liasü. Aser parnok tesayubaji, tanela yimsüsürtem aser pangdak alirtem dang, aputaka külemba ajanga dang, Tsüngremji metettsü akok. Aser tekümtet tapensaba akar ta sayuba ajanga, amangba purtem tanela ren nung tashi meti akümba mapang nung, Pauli iba shiti ya Kolosi arogo dangi, tanela ren nung aser temulungjang nung tasü tait tamang akatsü ajungshia zülu. Tanep azüngba lai nung ya, Pauli Christian taküm ka nung tamaitsü asem indang ashiba angur. Yisu Khrista nung tamang, Yisu Khrista nung nüchiba, aser Yisu Khrista nung tapensaba taküm. Mezüngbuba nung Yisu Khrista nung tamang. Asenok Christian taküm ka nung mezüng tamaitsüji Yisu Khrista dak tamang ya lir. tamang aliba ajanga dang, asenok kecha takümi Yisu Khristaji Kibuba ta amanga agizük. Kolosi 2:6-7 nung, Pauli Kolosi arogoburtem dang, pei taküm nung Yisu Khristaji Kibuba ta mezüng agizükba bilemtetdakja, kechi tensa nung lidir liaka, maneni kasa tamang nung Yisu Khrista den alitsü ajungshiba angur. Yisu Khristaji asenok taküm nung tiyongtsü südaktsür, tamang agi pa dak tera yanga, aser metenloktepa alitsüba Lai o nung ya shia lir. Pa dak tera yanga o ya asenoki reprangdangerba, süngdong tatishitsü ka amshiba angur. Süngdong tera koba ali nung arok aroka ali, yamaji Christian taküm nunga pa dak arok aroka tera yanga alitsüba ashir. Metenloktepba o ya reprangdangra, ki yangluba mapang nung, koba ki nung tamendakdak takang yanglua metenloktepba aor, yamaji asen taküm nunga tenokdangba yipru aika aruaka, Khristaji tamendakdak tashiji lir. Anungji Pauli Kolosi arogoburtem dang, Yisu Khrista dak tamang yur, Laishiba oi ashiba ama, Christian taküm jajatsü ajungshiba angur. Tanabuba nung, Yisu Khrista nung nüchiba. Kolosi 2:8 nung ya, Pauli Kolosi arogo nunger dang, tiyazü tesayuba nungi kanga kümdanga alitsü ashiba angur. Pauli nüburtem dang, meimchiri shisatetba tesayuba yimyai asen taküm, Yisu Khrista nung nüchibaji mashokdaktsütsü kanga kümdanga nüka alitsüba ajungshia zülu. Kolosi arogo nung ya tiyazü tesayurtemi amangba purtem dang, alima nung anüng aser petinu shisadanger tesayuba agizükdaktsütsü merang. Pauli nüburtem dang, parnok kecha takümi koda parnok aliba limaji bilemer aser rangloker, kechiyong tiyazü tesayurtemi mungutetba taküm yimya sayu. Anungji Pauli Tsüngremer jungkai adokba ochi o, koba temeshi lai o nung lir, iba jagi asen taküm nüchi kümdaktsür ta ajungshi. Galatia 5:1 nung yamai shia lir, nüchiba asoshi Khristai asenok nüchi kümdaktsüogo. Anungji akang akanga nokdakang, aser joko tanaben alar tabuba süngra nung tapu. Tasembuba nung, Yisu Khrista nung tapensaba taküm. Tukong 9 aser 10 nung ya, Tsüngremer tapensaba temang ajakji Yisu Khrista dak lir ta shia angur. Tsüngremer tapensabaji lemzüktsüba kisüng masü, saka taküm lidaktsüba shilem. Tsüngremer tapensaba temangji shilem ka dang masü, saka ajungaji lir. Pauli Kolosi arogoburtem dang, Yisu Khristaji ain ajak aser pangdak tashi ajak madak tekolak lir. Anungji asenok Khrista dak lira kecha tsübutsü mali. Kechiyong Khrista dak asenok tapensaba takümji kar ta ajungshia zülu. Ephesia 3:19 nung yamai shia lir. Aser temetetba ajak dang Khrista temeim metettsü asoshi, Tsüngremer tapensaba ajak agi nenok asüngtsü asoshi ni Tebu dang sarasademer. Temeim külem amangba purtem, Kolosi arogo ama majurutsü akok. Saka asenok tang aliba putu ya reprangdangra, tetsübutsü, terata, teraksa lima ka nung alir. Koba shitak aser koba tai memetet ajak kasa. Mapabo inyaker, saka ochi o jembir agi anüngba putu. Konangbo akiner, saka temeim mokonga oa tokba putu. Tai bushirbo jenti, saka yaritepa ajungshir agi anünga aliba putu. Yamala lima ka nung asenia iba alimaji koda bilemer aser rangloker, ken shisadangdi. Asen kija taküma shi nung aser tanela ren nung Kolosi amangba purtem amaji tashi miti aliba taküm ni aser na asü. Mezüng temaitsü Pauli ashiba do bilemteti. Yisu Khrista nung tamang. Tamang aliba ajanga dang asen taküm Yisu Khrista nung jajar. Tamang aliba ajanga dang asen taküm Yisu Khrista den jajar. Anungji kechi putu nung lidir liaka Yisu Khrista dak tamang yur, pa dak tera yanga aliba taküm ka südi. Tsüngremer taochi agi asen taküm Khrista nung nüji kümdaktsüogo. Tsüngremer taochi agi asen taküm Khrista nung nüji kümdaktsüogo. Anungji Yisu Khrista dak teimla tulu yur, pai asenok nem agütsüba tapensaba takümji jajadi. Tsüngremer taküm oi asenok dang kechi ochi o ashir, iba nung ameter aliba taküm ka südi. Alima nung mapang tatsüka alidang, tatidang aser yipru jenti aruaka, Khrista dak tamendakdak yur, matsüchi nokdaka, metenloktepa aoba amangba pur ka asütsü merangdi ta ayongzüker. Tsüngremi iba o angashir ajak maneni moajang. Amen.